on laupäeva õhtu. Ma olen Paides. Just lõppes arvamusfestivali teine paneel, kus ma osalesin. Hakkas vihma sadama, nii et paras aeg on koju sõita. Täna osalesin ma kahes paneelis. Üks oli Euroopa Parlamendi saadikute paneel, kus me rääkisime Euroopa Liidu tulevikust, majandusest, laenudest, eelarvest. Aga sellest ma pikalt ei räägi, te näete, kui soovite, vaadake linkilt, mida me siis seal rääkisime. Ja teine paneel puudutas abielu mõiste sätestamist põhiseaduses ja selle küsimuse viimist referendumile järgmise aasta kohalike omavalitsuste valimiste ajal. Ja noh, meie paneeli üks meilne arvamus oli, et see on mõtetu, see on rumal, seda ei tuleks teha koos kohalike omavalitsuste valimistega. Need valimised peavad keskenduma küsimustele, mis on inimestele olulised koha peal, on need siis koolid, lasteaiad, teederemont või teised teemad, millest rääkis ka Saaremaa endine omavalitsuse juht Madis Kallas. Ja pealegi on see referendum juriidiliselt tühine. Ta ei muuda mitte midagi, aga aitab sildistada, aitab viha tekitada ja aitab viia tähelepanu pseudoteemadele. Jah, me peame millalgi rääkima samasoolist abielust, aga mitte selles kontekstis. Nii et selline oli minu päev Paides. Nüüd ootab mind ees 10 päeva puhkust. Suure tõenäosusega ma videopöördumisi ei tee. Aga september pole enam kaugel, tagasi Brüsselisse ja hakkan teile jälle tegema iganädalasi ülevaateid tööst Brüsselis ja teemadest, mis seal on päevakorral. Praegu aga soovin kõigile ilusat suve lõppu ja ilusat nädalavahetust.